Республикӑра Ҫӗнтерӳ чиккисем регионсем хушшинчи патриотла марафон пуҫланчӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тылра ырми-канми тӑрӑшнисене халалланӑ. Проекта Чӑваш Ен культура министерстви пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Патриотла ӗҫ-пуҫ филармони залӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Диана Иванова каласа кӑтартать. Ятарласа марафон валли Чӑваш наци музейӗ куҫса ҫӳрекен курав йӗркеленӗ. Вӑл Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чикки тунисен тата ытти йывӑр ӗҫре хӑйсене шеллемесӗр вӑй хунисен кун-ҫулӗпе паллаштарать. Экспозицире сӑн ӳкерчӗксем, документсем, ветерансен аса илӗвӗсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ачасемпе ҫамрӑксем, хӗрарӑмсемпе ватӑсем ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе ырми-канми ӗҫленӗ. Ҫавӑн пекех куравра предприятисен, тӗрлӗ учрежденисен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи историйӗпе паллашма пулать. Питӗ лайӑх хатӗрленнӗ тесе калас, питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Паллах, ҫак курав ҫамрӑксене тата ытларах нумай пӗлтерсе, кӑтартса парать ҫак йывӑрлӑха чӑтса ирттернӗ ватӑ ҫынсем ҫинчен. Вӑл чӑннипех те асаннесем каласа панине, ялти ватӑ ҫынсем каласа панӑ тӑрӑх питӗ йывӑр пулнӑ, сивӗ пулнӑ, ҫимелли те пулман, ӑшӑнмалли те пулман, тӑхӑнмаллисен ҫи-пуҫӗ те пулман. Паллах, темле пулсан та вӗсем ҫакна чӑтнӑ, вӗсем ҫӗршыва, вӗсен пулӑшу кирлине туйнӑ. Ҫакӑ историлле питӗ паллӑ япаласене ҫамрӑк ӑрӑвӑн пӗлмеллех. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем хӑйсен курӑвне аталантараҫҫӗ, ӑслӑлӑхне. Курава йӗркелеме юнашар регионсем те пулӑшнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи, Тутар, Пушкӑрт республикисенчи музейсем экспозицие архив докуменчӗсемпе пуянлатнӑ. Авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче куҫса ҫӳрекен курав Улатӑр хулине, 29-мӗшӗнче Чӗмпӗр облаҫӗнчи Дмитровграда, 30-мӗшӗнче Шӑмӑршӑна, юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӗмпӗр облаҫӗнчи Ишеевкӑна, 14-мӗшӗнче Чӗмпӗр хулине ҫитӗ. Патриотла марафон ҫитес уйӑхӑн 25-мӗшӗнче Пушкӑрт Республикин тӗп хулинче Ӗпхӳре вӗҫленӗ. Вӑл марафонта виҫӗ регион хутшӑнать. Чӗмпӗр регионӗ, унсӑр пуҫне Пушкӑрт Республики. Пӗрле эпир ачасене каласа паратпӑр, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те халь те эпир мӗнле юнашар тӑрса тӑрӑшатпӑр ҫӗршывшӑн. Тӗп тӗллевӗ пирӗн ҫамрӑксене хамӑрӑн историсенчен тӗрӗссине ҫитересси. Ҫавна пула эпир Шупашкарта анчах мар, районсенче ӗҫлетпӗр ачасемпе. Пирӗн музейсем выставка пӗрле хатӗрленӗ, архивсем пӗрле пуҫтарӑнса документсем пуҫтарнӑ. Ачасене ҫак историсенчен тӗрӗссине каласа парсассӑн вӗсен ҫӗршыв пирки пӗлмелле, мухтанмалла, хӑйсен республикисемшӗн те, ҫӗршывшӑн та. Чӗмпӗр облаҫӗн культура министрӗ Евгения Сидорова палӑртнӑ тӑрӑх, хӳтӗлев чиккине тума вӑл тӑрӑхра пурӑнакан 150 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ хӗрарӑмсем. Ҫӗнтерӳ мӗнле йывӑр туптаннине пурин те пӗлмелле, терӗ министр. Вӑл Чӑваш Ене патриотла марафона пуҫарнӑшӑн тав турӗ. Пухӑннисем ҫавӑн пекех концерт пӑхрӗҫ. Унта тӗрлӗ регионти сцена ӑстисем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.